адзначаем і вам вершы прысвячаем. Хочам мы зрабіць прызнанне, вы узор для пераймання. У хаце дружная сям'я, жонка есть і малышня. Ведаем мы, у чым прычына, дык сапраўдны вы ж мужчына. Ура! Са святам! Яшчэ есть Всего наша найлепшага. Дело, але можа, за столом зачитаем? Ці тут? Где скажете? Можно здесь. Здесь? Так, трымайце тады. Где мой портфель? Отказное слово. Так, дайте мне Сёння яшчэ павернуць, адмыслова. каб я фотаграфавала. Напісаны гэты верш. Ну, только назва моя, потому что по телефоне продиктовал мне Алексей. Но я его назвал на юбилей сябру. Ён як бы по теме, так? Чэрвень. Ранкам і туманы, сонейка і сёння добра грэе. З нараджэннем, Вячеслав Иванович, з гэткім адмысловым юбілеем. Всё сваё жыццё выйшлі не ўпрост і ў грамадскіх справах, і ў калгасе. 85 — нармальны ўзрост. Сілы ёсць яшчэ ў запасе. Крочылі вы лёгка па зямлі, не трымалі ў кішэні фігу. І матэрыялу шмат знайшлі, выдалі цікавейшую кнігу. Хутка хай не пролетаюць дні, каб сябры і блізкія з любоўю, радасці, удачы, цеплыні, светлых дзён, настрою і здароўя. Зорак назіраць, каб карагод у садку, а не в аконнай раме. Пажаданне, каб да сотні год заставаліся вы побач з намі. Вёска Русіны, 23 чэрвеня 19 года. Гэта Алексей Белый. Вот. О, Тихо. Так, давайте. Віншую, давайте. Кветкі вам, мой дорогие, здоровья вам. И всякие подарунки. Да, как мы долго вас бачили на ТБ, как вы нам дапамагалі, рады давали, как добрые мы все были ваши вучні, паважаныя все были разам и ганарыліся, что мы были, жили разам. Жыве Беларусь! Жыве вечна. Падарункі ад нас, калі ласка. Калі хочаце, можаце апрануць. Это хэбэшечка такая. Вось так. Так, калі калі хочаце, ласка. на пакойніцы. Это такая вышимайка называется, вось, з нацыянальным узорам. Калі ласка, насіце яе, яна да цела будзе вам вельмі добра. Это ХБ. І радуйце нас у гэтай футболцы. Прыходзьце на мерапрыемства і так увогуле гуляйце ёй па вуліцах. Вось вам такі падарунак. Павярніце сюды, і я сфотографую. Ага. Подойдите яшчэ руками, як бы сюды. О. Добра. Ну что, теперь еще один подарунок. Это рюмочки для винца. А это от моей Людмилы шоколадные цукерки, шоколадки такие. И віншаванне долучаются на наших віншаваннях, им еще тут зарплату, ей треба будет зарплату. А так вот от ей віншаванне. Так что моцы вам, здоровья и радости, всего самого наилучшего. Так. А я гарбаты фруктовай, калі ласка, пейте на здоровье. А гэта ключики заўсёды в нашем узросте уже бліжэй. Мы шукаем, а так вы все ключики повесите сюды. Толькі ж, ну, не знайшла з беларускім з беларускім этим словами. Приноси деньги в дом. Это такі цудоўны стары чалавечак, які называецца дамавым. Хай ён прыносіць вам грошы, каб пенсіі хапала. Это Это белые. А белые, белые. Это Украину, да. А? И мясо положи. А, мясо? Берите, калі ласка. Ну, подождите. Это белые. А белые, белые. Это грибочки и белые тоже. Червячные с Украины. С Украины, да.